Patturu turu bekkunore, ecche video bo Assamor Karbi Anglong district o bidire ekkan Chakma adamottun padeyon. Se adamor nangan olode Hemananda Bosti, Borlongpar Police Stationor jurisdiction o bidire eje. Sidu jebar hono pakka pot nei, jeni tumi degor. Ami olonge Borlongparottun ecchei. Diphu Lumding jaide se road-ot lamili ba 12 kilo honne siyot lamili. Te ei pottan sommeyedi ai. Te iyen olode District Karbi Anglong, PO Langsulet, PS Borlongpar, te Block Lumbajong, District East Karbi Anglong, tar poredi mane subdivision olode Diphu. Ei Chakma adaman Borlongparottun baluttur adi adi je pai. Se adamot Garo Bosti adamottun Dangu Priyodarshi Chakma aro Dangu Ajoy Chakma, jegune Garo Bosti sidu mastori ham goron, dijone se adamot jeinei je osubide age seni hengori subide pebak se bisoy loinei alochona gocchondoi. Suni se tara hodani. Ami do agede bebado sere. Bekkune hobor pon. Ser pach bojor guri agi. Ami se milemije guri agi, hono osubide nei. Te tumi ikku ami sebatte elonge tumi hudu ago ba Hemananda Bosti ago, Sonpahar ago. Ode. Ami moddedi 8 kilo eccho. 8 kilo ene tarare yo, e yo hodagani hoi hoi. Tarare yo guri dong. Te tara sindi joma dong. Gamuro bo sindi jeye. Te hono bap bhei lok, ma bon lok, tumi iyeni bujiba de hi. Agedi ja ami mone mone roye ba ubot iyot gocche, hakke Nilalong, hakkene Langsulet, hakkene Borlongpar, gotte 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 sara jinghani iyeni gele goi do. Ode hakke Manja. Hakke Manja. Hakke Dimapur. Te amar hakke Boglia, hakke Habraghat. Te hi age, hi age amar? Hissu nei. Hissu nei. Oi na no? Na tenga poije agon, na ekko gom puore lega pora guri di pacche. Hissu nei do. Tei, hissu nei do. Judi Karbi une honno oi, jogoi ami hille jebe bong. Amattun madi patta nei, hissu nei, ekkan gom document nei, oi na no? Oi. Jen nahi permanent, sorkare judi hille hoi, jebe bong. Ekkuno siyan noi para, bap bhei lok tumi ekka buccho, ba je je lega pora gocche, ama jigun old generation sigun do jiyon no. Tara noyo bujibak ar bujile, oi na no? Ha, tumi bujibak. Tara bana sinibak, ekka harap no oiyo, golocho sinibak. Siyen do hobar. Golocho sinibak, golocho sinibak. Doccho na ama hoda, ama hoda na. Ami do ekko baji ekko ami. Oye, te jigun jigun lega pora gocche, sigun ekka buccho. Ba bhante, edikke do ami honodin no pebong. No pebong. Bhante do agon. Oito. Hintu bhante bidire bhante agon. Bhante bidire bhante agon. Ei bhante bo olode somajo ham guri de. Ta na tenga sa, na amattun ekta siyong sa. Oito. Oi na no? Ta phul guri guri, somoy nosto guri guri. Oito. Hi gore ta amare bujotte. Tar hi ham nei de nahi? Iyen. Mo bon ikko jeye Bodh Gaya. Te nije dekke goi bhante hottoman busy thai. Mane dine rede tar busy. Mane bhat hebar somoy nei sedokke. Hintu je je amare gonda dige hi hoide phone gurinei te hi gorotte, bujotte, ei jinissani ami buji dong ba ei babi dong. Sukkune pele, ode. Bobissote. Ode. Jemon buro burigun judi gottak amare kon side no telo, no telo. Gottong kono mo goran hoi tala building tuli. Sen side gorlong, noi na? Ode, ode, oi do. Ekkuno ami hi side guritte, tara do no goron. Ode. Ei ami judi side no guri, aro ama poisa ba hi obo? Aro ittun bejebak. Aro ittun bejebak koi. Esenotte biline tumi ekka mane pije no lambo. Ja tumi mon de ucchu ucchu den de guribo. Mon do. Ek polla no obo, di polla no obo, tin polla no obo. Thik age, no obo. Te ready je court. Amar ei ami, amar ono bosti, ei amar ei manoniyo amar mastor dak, ma lok, bon lok, bap lok, bhei lok, ami je hodan holo amar mastotti. Ekka bule mo dangor. Gor pebatte. Bule mo dangor. Amar iye ora gor bari pebatte, aro pot pebatte, ecche Buddho mondir bo sokto guribatte, school pebatte, se hodani jani rakki amare bohut amiyo iye ora, amiyo huji olong, ekko amiyo gumottun jagibong biline asa gocchong muiyo. Te ei je amar Trihol Bhante, Bondona Bhante jekkani gorer, hub amiyo huji olong. Te ama Chakma jat bhei-unotte amatte hedokke aguder, ei je te jekkani iye guri der, no pande noi, hamakkai peyon. Ek dagi peyon ne, ei amiyo oti bicches jeinei je, ami pebong, ei senotte ami ecche amar Hemananda bosti, ei ami ecche meeting-ot bocche de ai. Bap lok bhei lok, amar ikko ei mastor bo, amar manoniyo mastor bo jeni holo, te sini ami iye ora bap lok bhei lok, ma lok bon lok, sini ami di sotto hanot buri ami jagibong jai. Gumottun sorak, gumottun jagibong, ekko sorak thebong, te hamakkai madi patta pei para, ami pot pei para, ghor pei para, school pei para. Ecche hi nang hoide amar ecche pani je hol pei para, ei hotte, ecche prothom ekkola meeting gocche, bana ami ecche amar mastorun so aro ditiyo ami ecche meeting gora olo amar. Hijeni, iyen hoi mui tomare janei lungi ai, bap lok bei lok, iyen hoi, iyen ora hodokkani hudung, te iyen ora mo bokritto ittur na, somatto gorle diye. Somatto gorlung ai. Ecche amar pod nei, ecche amar school nei, ecche amar ba pani drinking hol nei, ba onek, onek subide, osubide ar ami agi. Ecche amar pottano durot, bazar hade, ba onyo jaga gele amar mane jaga no dun. Senotte bile ecche asa guri, bile Priyopal bhante, amare je soja hotta der, oi noi? Babe lok. Te se uddicche gurinei, Priyopal bhante uddicche gurinei, jemenne ami suk subide ba pei para gurinei uddicchoi mane tarare salam janangor mui. Ubosthit ecche amar Sonpaharor Hemanoro bostir manoniyo ami manyo gojong bekkun agi iyot. Te hi nang hoide ei amar iyora Bondona Bhante, Priyopal Bhante uddicche bondona gorong mui. Aro amar Pradhan Mantri, manoniyo Pradhan Mantri Narendra Modi, ei tattun ami jaga jomin pebatte, suk subide pebatte, ei te ecche meeting-ot ami ubosthit olong. Ecche tare mui hajar hajar salam duong, salam janang, aro amar Priyopal Bhante uddicche mui hajar hajar mane tare bondona gorong. Te hi oye, amar ei Sonpaharot, Hemanoro bostit, amar ecche madi nei, bari nei, ghor nei, dor nei, amar pod nei, ghat nei, ecche pani osubide. Bap lok bei lok, te amar ei hana hana guri dibo, ei amar ecche bondona janang tare, amar ei Priyopal Bhante, ei te amare ei hamani amare guri dibo. Te guri didai ei hamani amare siddhi guri, te amar hi o, te ami amar Pradhan Mantri, manoniyo Pradhan Mantri e Narendra Modi sidu amar sidu te janei dibogoi hamakkai. Janei dina pore ami hamakkai ecche ghor pebong, ecche dor pebong, ecche pod pebong, aro ecche ring hall pebong, ghor o pebong, ami bohut facility pebong bilinei aja gurinei ecche, ecche amar meeting-ot ecche boja oye. Ek nombor hoda ole iyen, ditiyo nombor hoda ole ei amar Buddho mondirbo bisoy. Amar ecche Bondona Bhante, Priyopal Bhante, tare bondona gorong mui. Aro manoniyo Pradhan Mantri ecche Narendra Modi re, tare mui aja gorong. Ei ama mondirbo bisoyo tara hiju hajjo siddhi lab guri dibak bilinei aja gorong mui. Ami suge thedong, duge no thedong. Ami ittun honotte jora mal no odong. Ecche ei sette mui tomare aja. Ecche amar lega nei, pora nei, ecche school nei. Bohut osubidet agi ami. Ei osubidegan subide obatte ine ami ecche manoniyo Pradhan Mantri ami jana obo, jana or. Aro amar Bondona Bhante, Priyopal Bhante amare ei hamani siddhanto guri dibo bilinei asa gocchong mui. Sorkare jodi de amare pod de, ecche ghor de, ecche nana jodi facility de, ecche tenga poije, ghor bari, ecche pod ghat, ecche pani, ring hall, ring ho jodi de, ami school jodi de, ami hamakkai ami suge dibo bili asa gorong, hamakkai guri ek gut oi, ek jug oi, ami ei ama Hemanoro bosti iyen sorkare jodi amare jodi sahajjo gore de oi, aro ama Bondona Bhante, Priyopal Bhante jodi amare iye gore de oi, doye gore de oi, ami eyot ami ekko dole dale Buddho mondir bani, school rage iye guri bekkani ami iyora suge nadin pudin so are suge hade jadong bilinei erokke mui asa gocchonge ai ekkan de. Iyen ole Karbi Anglong district, Assam, Assam, Hemanoro bosti, iyen ami. Potto amar iye pore, Bolong, Langsulet, ar iye thana ole amar Diphu. Diphu yo pore, Bolongmar pore. Do hittedi hoi pari ami. Ei ama thiginagan ole, ama address-an ole iyen. Mui olunge gamurobo. Iyen mui Sokko Chakma mo nangan. Te tui ei ekkani hoda honi mui iyolara mo bokritto iyot thum gollung. Ecche amar pod nei, ecche amar school nei, ecche amar ba pani drinking hall nei, ba onek, onek subide, osubide ar ami agi. Ecche amar pottano durot, bazar hade, ba onyo jaga gele amar mane jaga no dun. Senotte bile ecche asa guri, bile Priyopal Bhante amare je soja hotta der, Oi ne noi? Bap-bei lok. Te se uddicche gurinei, Priyopal Bhante uddicche gurinei, ba Narendra Modi, Pradhan Mantri uddicche gurinei. Mane, jemenne ami suk subide ba pei para gurinei, uddicche oi mane, tarare salam janangor mui. Bhante raja guri. Bhante raja guri.